Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуынц хъазӕн фӕзтӕ аразыны ног домӕнтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ хистӕртӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыной, сывӕллӕттӕ цы кусынц, уый. Зӕгъӕм, херытӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕнтӕ хъуамӕ конд уой, тагъд чи не ссудзы, стӕй маргхъӕстӕ чи нӕу, ахӕм ӕрмӕджытӕй. Уыдон сты домӕнты сӕйрагдӕртӕ. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы нымады никӕмӕ сты. Хъазӕн фӕзты уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ не сфӕлдыстадон къордимӕ араст сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы кӕддӕриддӕр тынг хъӕлдзӕг вӕййы. Ӕппыныдзух дзаг вӕййы сабиты худт ӕмӕ цины уынӕрӕй. Ам бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ бирӕ ис, уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕ та мӕлдзгуыты губаччы цӕрӕгойтӕй фылдӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы сабитӕн радих кодтой, кӕм хъазой, ахӕм бынат. Сывӕллӕтты цинӕн кӕрон нал уыд. Ӕз ам хӕстӕг цӕрынмӕ арӕх фӕцӕуын ардӕм хъазын. Мӕ зӕрдӕмӕ ам цӕуы. Ме мбӕлттимӕ арӕх ардӕм ӕрбацӕуын, фӕхъазын, фӕлӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй фылдӕр уа качелитӕ. Херытӕ дзы фаг кӕй нӕй, ууыл дӕр сӕ зӕрдӕ афтӕ тынг нӕ риссы. Сӕйраг у, ацы хъазӕн фӕз ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый. Уый та уымӕн, ӕмӕ фӕзы сӕрмӕ ауагътой электрон тыхы телтӕ. Херытӕ згӕйы бын фесты. Кӕддӕр исты ахорӕнтӕй ахуырст уыдысты, уый дӕр зын зӕгъӕн у. Мах цы федтам? Зӕгъӕм, бадӕнтӕ сты цыргъ, сывӕллон куы ахауа, уӕд йӕхи ныппырх кӕндзӕн. Алырдыгӕй ныппырх кодтой хур. Сывӕллон куы ахауа, уӕд цы цӕфтӕ райсдзӕн ӕмӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайдзӕн, уый ничи зоны. Хериты хӕрзхъӕддзинад дӕр гуырысхойаг у. Фыццӕгӕм июлы ӕххӕст кӕнын райдыдтой ног домӕнтӕ. Ныр домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы цӕуой, уӕд сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты ӕппындӕр уды дзӕбӕхӕн хъазынӕн тас ницӕмӕй уал уыдзӕн. Херытӕ ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ арӕзт уыдзысты тагъд чи нӕ судзы, стӕй маргджын чи нӕу, ахӕм ӕрмӕджытӕй. Уӕдӕ дзы къӕвдаты фӕстӕ дон дӕр ӕмбырд нӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ цы фӕз уынӕм, уый уыцы домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хъыгагӕн, ахӕм уавӕр ӕрмӕст ацы хъазӕн фӕз нӕу. Ис ма ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ змисимӕ кӕм хъазой, ахӕм ран кӕд ис, уӕддӕр быронӕй нал зыны. Йӕ алывӕрстӕ ӕмбыд. Уавӕр хорз нӕ кӕсы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕваримӕ бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ. Фӕнды сӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕзты алывӕрсты гӕрӕнтӕ дӕр нӕй. Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецовайы хъӕппӕрисӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр арӕзт цӕуынц басгӕрстытӕ. Кӕнынц сӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Фӕсидтыстӕм ӕхсӕнадон организацитӕм дӕр. Хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм хъазӕн фӕстӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, стӕй дзы цавӕр хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдон. Сӕрмагонд фыстӕджытӕ арвитдзыстӕм районты администрацитӕм ӕмӕ ӕндӕр цӕстдарӕг органтӕм, цӕмӕй фӕстӕм базилой ӕмӕ сӕ банывыл кӕной, уый тыххӕй. Нӕ горӕты администрацийӕн дӕр уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Дзӕуджыхъӕуы ис 170 хъазӕн фӕзы, уыдонӕй 45 сты бындурон цалцӕджы управленийы бӕрны. Уымӕн та ӕхца ныкъуыввитт сты ӕмӕ нымад сты банкротыл. Хъазӕн фӕзты иннӕ хай та арӕзт ӕрцыд спонсорты ӕххуысӕй. Хатдзӕг та у ахӕм: домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фӕзтӕ нӕм нӕй. Кӕм хъазой, уыцы бынӕттӕ мах администраци абон ууыл кусӕм, ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм, кӕмӕн сӕ хъуамӕ раттӕм. Фондзы ӕмӕ дыууиссӕдз ахӕм бынаты сты абон ахӕм организаци нӕм ис, управление капитального ремонта, зӕгъгӕ, фӕлӕ уыдон дӕр сӕ куыст нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ банкроттӕ сты. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕг аукционӕй хъуамӕ раттӕм управляющий компанитӕн. Уыдонимӕ мах уже ныхас бакодтам ӕмӕ мӕнӕ техобслуживание схонынц, уыцы тарифы сын иу гыццыл фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, цӕй сӕ сӕ бон дарын уа, уый. Ӕмӕ ну, цыбыр рӕстӕгмӕ сплан сӕ кӕныстӕм. Хъазӕн фӕзтӕ саив кӕнын бабар кодтой разамынддӕттӕг компанитӕн, уыдон та сӕ кӕндзысты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕй. Уымӕ гӕсгӕ фиддонтыл зына-нӕзына бафтдзӕн. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты кӕртыты цы фӕзтӕ фидаргонд не рцыдысты, уыдон та сцалцӕг кӕндзысты аивдзинады ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы кусджытӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.